Hola niños y bienvenidos a tu siguiente lección de los sonidos iniciales. Antes de empezar vamos a sacar este papel, el de los sonidos iniciales. ¿Ok? Y como siempre voy a empezar con los nuevos, nos vamos a seguir a la tercera hilera y te voy a enseñar los movimientos y luego ya vamos a hacer todos los que no sabemos hasta ahorita. ¿Ok? So vamos a empezar, te lo voy a explicar y luego te enseño el movimiento. ¿Ok? So, este dibujito de aquí, ¿cómo te dije que se llamaba? Es el gato. Muy bien. Y la letra enseguida del gato es la letra G. Y el sonido el dibujo del gato se oye al principio. So, cuando dices gato, oyes gato. ¿Ok? So, entonces me voy a arrimar para que mires mis labios y me mires más cerquita. Ok. So, entonces cuando mires este dibujo, vas a decir gato, gato, ¿ok? Gato, gato, ¿ok? Los movimientos, vas a poner tu mano así, como si fuera la cabecita de un gatito, y con esta otra mano como que se está sobando el gatito. Le vas a hacer así. So, entonces cuando mires este dibujo, vas a decir gato, gato, ¿ok? Muy bien. Ok, vamos al papel. El siguiente dibujo es gemelos. Y si te fijas aquí, esta es la letra G, es la misma letra que acá. Pero la letra G tiene dos sonidos, así como la C tiene el sonido de conejo y cepillo. También la G tiene dos sonidos. Con gato se va a oír gato. Con gemelos se va a oír gemelos, ¿ok? Entonces, me voy a arrimar. Cuando mires este dibujo vas a decir gemelos, gemelos, ¿ok? Y con tus manos, si te fijas en la foto, son unos gemelos, son unos hermanos igualitos y se están viendo uno enfrente del otro, ¿verdad? Entonces tú con tus manos vas a hacer como si tus manos fueran los gemelos, así, que se están viendo, ¿verdad? Así. So vas a decir gemelos, gemelos. ¿Ok? Muy bien. Vamos al siguiente. Ok, ¿qué dibujo es este? Sí, es el chile. Y la letra enseguida del chile es la ch. Y el sonido es ch, ch, ch. ¿Ok? Ch, ch, ch. Chile. Muy bien. Entonces, cuando mires este dibujo, vas a decir chile, chile. Ch, ch, ch. ¿Ok? Y el movimiento, pues, ¿qué pasa cuando comemos mucho chile? Pica mucho, ¿verdad? Y a veces le hacemos como que pica mucho, ¿verdad? Entonces, ese es el movimiento con tu mano que vas a hacer. Vas a decir chile, chile, ch, ch, ch. ¿Ok? Como si pica mucho el chile. Ok, vamos a la siguiente. ¿Te acuerdas qué animal es este? Es el ñandú. Puedes decir ñandú, ñandú. ¿Ok? La letra enseguida del ñandú es la ñ. ¿Ok? Así se llama esa letra, se llama la ñ. Y el sonido que hace la ñ es igual como cuando empiezas a decir ñandú. Ñandú. El sonido es ña, ña, ña. ¿Ok? Déjame arrimo la cámara. Entonces cuando mires este dibujo, vas a decir ñandú, ñandú, ña, ña, ña. ¿Ok? Ahora para los movimientos, si te fijas bien, el ñandú tiene como un cuello largo que se va así para abajo. Con tu mano le vas a hacer como si fuera la cabecita. Vas a decir ñandú, ñandú, ña, ña, ña. ¿Ok? Muy bien. El siguiente es una vaca. Muy bien. Y la letra enseguida de la vaca es la letra V. Y el sonido de la letra V se oye parecido al sonido de la bandera. Por eso tenemos la V acá abajo, la V arriba y luego la V abajo. Es la letra V y el sonido que hace es como vaca,
vaca, ¿ok? Entonces, cuando mires este dibujito vas a decir vaca, vaca, ¿ok? Y si te fijas para hacer movimientos, si te fijas en el dibujito de la vaca, le puedes ver aquí que tiene unos cuernitos aquí. Entonces nosotros con nuestros dedos vamos a hacer como un cuernito así. Cuando miremos eso, vamos a ver este dibujo y vamos a decir vaca, vaca, Muy bien. El siguiente dibujo es una llave. Y la letra que está enseguida de la llave es la L, ¿ok? Y se oye parecido a la Y que está acá abajo también. Entonces se oyen casi iguales. Soy llave y llave. El sonido va a ser así. So cuando mires el dibujo, vas a decir llave, llave, ¿ok? Y para el movimiento le vamos a hacer como si estamos abriendo una puerta con la llave. A ver dónde estoy. Así. Ok. So vamos a decir, lo vamos a hacer así con la mano, como que si estamos abriendo la puerta. ¿Ok? So vamos a decir llave, llave, ¿ok? Muy bien. So esos son los nuevos. Esos fueron los nuevos sonidos que nos aprendimos en esa hilerita hoy. So ahora nos vamos a regresar y vamos a decir la primera hilera, la segunda hilera y luego la tercera hilera. Mañana vamos a aprender la última hilera, ¿ok? Entonces yo voy a apuntar y tú me tienes que decir el nombre del dibujo, el sonido y el movimiento. Yo te voy a ayudar. Ok, aquí estamos. Oso, oso, o. Avión, avión, a. Imán, imán, i. Uvas, uvas, u. Estrella, estrella, e. Mano, mano, Pez, pez. Sombrero, sombrero. Luna, luna. Tortuga, tortuga. Dedo, dedo. Ratón, ratón. Conejo, conejo. Cepillo, cepillo. Nido, nido. Foco, foco. Bandera, bandera. Jirafa, jirafa. Gato, gato. Gemelos, gemelos. Chile, chile. Ñandú, ñandú. Ña. Vaca, vaca. Llave, llave. Muy bien, practica eso en casa y esa fue tu lección por hoy. Te voy a dejar practicar esto un día o dos y luego nos vamos a ir a la última hilera, ¿ok? Que es estos de aquí, estos son los últimos. Y ya después de eso nos los vamos a ver todos y ya los vamos a hacer todos juntos, ¿ok? Que tengas un bonito día y nos vemos muy pronto. Bye bye.